Nangin vangam kangaito le, leiset gimna thoh joute chu, nui seuseuva um kagamu. Akipanau la onem chu, nitin olpet kanei thei poi, olhun kal kangah lel ngeiye. Neihin vetan vanlal Pakai, lungset um le hatlou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Nagam hung lhung ding nom jongleng, thina le lungjinna te hin nitin in eibom e. Kei ngaito a lhung thei hilou, ti hi neihin hetsah jal in, lungdong in eisunkhum jitai. Lhun kal kangah lel jal ahi, Pakai nagam theng nom em chu, ngaiyin kalan kasa jitai. Neihin vetan vanlal Pakai, lungset um le hatlou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Nagam hung lhung ding nom jongleng, thina le lungjinna te hin nitin in eibom e. Ima jouse kangaito le, kagenthei jeh kakihet in, kakao khosotna ding beh min. Kapet chapang banga nuina, leiset a hin kamu jou poi, ngailou thei chu kahi tapoi. Neihin vetan vanlal Pakai, lungset um le hatlou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Nagam hung lhung ding nom jongleng, thina le lungjinna te nitin in. Tua bang le tampi pi kapeh de he, ati. Kasei le kei minister ho MLA ho koma na, hitabang a sum bol a che ding chu kahi poi. Kaga sei lona chu ipi ham tile, henu ahin, cheng khat cheng ni hijongle, Pathen mina, som khat som ni hijongle, Pathen na nasatah a katohna ei support hi, ei taopeh jing khat ahi ti ho chu ana sei in. Chule ama hi, in a jong ahung ji. Hei gal a le, jonmut ham, ahilou le nobap ham, ahin choi ji. Pathen mina naneh phat tei diu ati ji. In a jong taona ahung ji. Henu chunga hi taona khat kimang le ti pa chu, in jong hung ngai ko ji in. Pathen koma keiman taona in mang hen. Leng ho leng nahi. Pakai ho, Pakai nahi. Tonsot Pathen. Pakai thi nom teng le Satan molpho eijet na min kathangvah e. Pakai thi nom teng le tonsot hinna um ahi jeh in namin kathangvah e. Tunin kanungah u hi Jesu Christa neihin Pakai, nang kom hung lhunga, o, tonsotna kipah a nang navahchoi tah ahi jeh in namin kathangvah e. Tunia Pakai, thilong chunga namin kahin thangvah a, aman atahsan na nit ho, Pathen thilbol theina atahsan na ho, ataona guilhun dan ho kahin seina chu ahi. Nang loupina chang hen lang, keiho adinga kitilkhouna le, tunia Pakai, ama hinkho thusima kona mi tamtah in Pathen loupina amu nahi dingin, alung jong hoitah a vuidoh uma, program a min chung ho hihen lang, ahung ding ache le avah le ho jong, gal le tol nei kahiuvin, imacha boilouva, Pakai umpina changa hoitah a vui a, Pathen loupina suh a. Hiche lai mun a hi, chuteng le ka u nehte in mun le henlang, hilai mun jong le ama um talou ho ngaitah jeh in, ama panmun a Pakai nang pang henlang. Insung lungmonna le lhamonna hi thil ding. Chonset le thina kamlai tah uva thisan thil tai le toh Pakai Jesu Christa mina pan a koma. Amen. Hallelujah. Ilouva kalungdon ding ham. Nei umpi ti kahet phat le, kapetnau bang in nui jing ting, leiset gimna hi mil tange. Nei hin ve tan, van Lal Pakai, lungset um le hatlou kahi, chonset in thi khauvin eihe. Na gam hung lhung ding nom jongleng, thina le lungsinna te hin nitin in eibom e. Pi Ngaijova hinkho ahilouleh ama chunga tunia kasei loulou poimo ahi ti phat ong sot tam, phat ong hi ihon diu ahin program kipat masanga. Amavang i program hung kipat a le, changa phat hin thum hung kipe jou ding ahitah jeh in, mipin tuhin phat inei chung uvin ama chunga houlimna nom aum a le ina kiging pi uvin lang. Ama jong hi thilse thuphalou ti ho jong hi potlou. Achena jouse a hi mi ho hi Pathen mina phatthei ana boh jia, insung ahung lutna hi jongle taona amana phatthei bohna thu asei a, chutabang hinkho khat aman. Hihin ama hinkho hi jong Pathen gel a hilou le lungset um tah ahi. Tuni nikho hin hilai a, ama athina mun ho jong hi kagel a ahi ahile, angdol chu keiho custom dol uva chun ama long hi hilai a hi umlou tabang dinga jong chu ei custom dol a che. Hihen lang hijongle insunga hi mi upa kah ahiloule insung kah a, ucha kah a, kihet thuin tona ho, ijakai ho jouse ana um a, adeh a, Palen in jong ama damsunga thil ijakai ho jouse hi asuhtoh a, ama koma tina dinga hi athi nikho teng jongle hilai muna hi, athi opna ama long ho hi hilai muna lhadoh dinga hi insunga ana gonsa ahiu hi ken jong kana he in, hichun kagel a hile lungmon um jong kasa in, lungdam um jong kasa in, kakipah lheh jengin, tuni nikho hin ipi hijongle ipu ipate ho custom dol a chu hitabang kipana nikho hihen lang, thina nikho hihen lang hijongle insunga, penna te, pute kiti ho hin ahung op louva, phat ahung lah teng louva ahile hin, hiche chu mihing khat dinga chu damlou jong umlouna, ahilou ahile lhasetna hama min ana man a, tah alhinglou tabang khat na, thil khat chu, kin khat chu alhinglou tabang khat na hi ana um chu ahi. Tabang chu ahi, hichun tuni nikho hin Pathen in eilungset uvin, eiho jong kigamla behseh louvin ichen uvin na, hichun tuni a kanu chanu ti keiho te in jong tuni hin kadam nalai uvin, chujongle ama hi kangaina uvin, chule tuni nikho a hi ipu ipate ho in sakeng khai ti ang na, hiche chu kahung bol uva, chujongle pon khomna jong kanei ding ahin, pon hin khom kating, ajo tengle Pathen koma jong taona jong kaman ahi na. Eingailu jing u ka Pa Pathen, adeh in ama alhagao, ama koma tonsot a nakum a um ding hi, jani nikho a tangin nana la. Chujongle ahinkho a jong, nanga kona hinna nei, pengthahna nei, nang ana bel jing ahi jal in jong Pathen kakipah uvin. Tuni nikho hin ama jong nakoma solna ding ahi jeh in, hijeh in jong namin loupi kahin thangvah ahi. Hisan geiya nahinkoina le ama long chunga hin naphatna ho kipa thusei in eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Tuni nikho a, i gamsung u, gal le tol, lungdon lungkhamna um jongle, tuni nikho a, lungngai jouva, thina chunga lhahdoh thei dinga, Pathen in damna mantam tah eipeh jeh u, i Pau Pathen thangvahna peuvin ahi. Tunia sah le lhanga hung kalsong, nu le pate ho, nabonchauvin houbung thalheng in kajaonau salam kahin bol e. Phat ho ana che tau hitin, ajon jong simlha tauvin jongle avel in simlha kit katin, ahung nu ahung vaigei ho nani lha lou diu ahin, ithum itouna thei dan dan a phat chomcha natou u hitin, hahsa lheh jongle thoh hamham in program u chelhah theina diuvin program hin simlhang kate. Pi Ngaijou Haokip, ama hi kum 86 ahitai. Alungdamsa lhahdohna le vuina program amun Nu Jounei in Saron Veng, anikho 19/1/2024 aphat 11. Conduct keima Upa Hemjang ahung hitan. Kin thempu eipanpi diu Reverend Sikuhen, Area Pastor MNPA. Kipatna taona eineipeh diu Upa Otkhem, Modern Christian Church hung hitin. Aban houbung te phat, aban a Modern Christian Church pute phat a Upa Solal Tuibong aman kiginpeh diu hung hitin. Insung mite phat, in mun a kona lhahdohna Upa Jangam, houbung communal chairman, tuna lhahdohna houbung lathah number 127, Lungmol Molhang tin kachon e. Cross pu ding Upa Letmang, mission chairman. Lhan mun a vuina kin area pastor pa hung hitin. Ahinkho thusim hi isim diu ham, ahilouleh isim da diu tam phat. Ijongle isim thang kati o. Ana ngai uvin lang. Pi Ngaijou Haokip hinkho thusim lah chom. Pi Ngaijou hi aumtalou pu, aumtalou le Pu Hempau Haokip le Pi le Ngulhem Laigilgal a adichanna ahin, ama 1937 kumin Tolphei khoa ana pengin ahi. Ama hi Pi le Nemngai minpu ahi. Pi Ngaijou hi aji le acha neilou ahijeh in, athahat lai sungin asopi pasal numei hahsa jouse a, ajo chengin ana panhu jingin ahi. Sopi um, asopi tamtah nei jongle, apan ana vailhahna bangin, sanghum pen hijongle, le tu Limkholen, anaopa insung a ana khosa den in ahi. Lhagao lam dinmun hin sei in kiti. Lhagao lam dinmun a, ama hi 1981 May lha in Tolphei a, alou kona a chena a, lampi a Pathen Lhagao houpina ana changin, Christa a pengthah ana dihtah anei in ahi, anei tai. Apengthahna Bible chang, John bung 5 chang 24, 25, chule apengthahna la kilang. La thah nam, houbung la number 254. Kidang tah in kahinkho, kakhankho akile tai. Jesu ama ahi, apengthahna la ahi e. Lhagao lam a kimanchahna ho. 1977 kum in Tuila area choir in ana pang e. Anina a 1991 vel in Pastor le Daniel lamkaina in Gospel Action Team in ana pang in tun in jong, mun chom chom a ana kalsong e, ana che uve. Athumna Koitelui Pastor, pa area toh kho taokhomna lamkai in jong ana pang e. Alina a Monom Ngailutnu te taokhomna a jong sumching in phat sot tah ana pang e. Angana a houin kai in lang a taona lam a konthu tah in le kipah tah in khut beh beng in la, ana lam jing mi ahi. 1923 kum a pat in tahsa damlou, damthei lou in ahung um in, anaonu Domnei, wife of Limkholen in ajou chan in ahin jen in ahinla, Pathen in athuteppi nikho na 18/1/2024, nijan ni le minute 5 PM in angaichang dalhan Pa kom ana chol lou tai. Apenpi ho number 1, Late Limkhoto Adimtong Haokip. Anina Late Limtin Haokip. Athumna a Late Pastor Limjathang Haokip. Angana a, alina a Late Limjangam Haokip. Angana a Late Limkholet Haokip. Aminpu ho Mrs. Vahthiengkim, wife of Thangboilen Misao. Atunga kona tuson numei thum le pasal khat jong ana nei e. Chuchu a thusim phat chomcha ka sim u hintin, tuni phat ho, phat kipatna taona, Upa Otpem kan pouve. O loupi pen, atao hing jing ka Pathen u. Tuni nikho hi mihem a dinga Pakai lunggel khamna, lunggel ngaitona, jit le vei gelna, insa inlhang ahilouva le hing le kol gelna, gal lai kahi jeh uvin kanei uve. Hiche laitah in Pakai nangma thupeh changa kasopinu Ngaijavah hi Pakai, ahinkho jani nikho nangin nala la tan, tunia ahing laiseh in, khosung veng sunga um hihen lang jit le vei a hung kalsong u le nao, nu le pa, bu le pa hijongle, ama lungdamsa chunga hingbun te ho up thei a, ningpui jal uvin, nahenga kipa thu seiyin, namin theng kathangvah nahi. He Pa, apatna patna, achai tah a nangma puina kangaicha un, nang hung kichoi sangin lang Pakai, ijakai phat hin nei ding ho, hung houlim ding ho jouse nangin hin dinpi soh kei dingin kaphat ho ahin, keima kahiuvin, ijakai nakona hin lhanin, Pakai Jesu mina nina kahin thum u ahi. Amen. Taona, kipa um tah in min pe Upa Otpem chunga kipa thu phong uvin, abanin houbung te phat, houbung te kahin kou ve. Phat pha, ina man nahi jongle, Athi hita hen lang hijongle, adam changse nu Ngaijova lungdamsa, milim na kin dinga, angailu hung khom, sopi le nao hin, houbung mipite ho hin, committee ho jouse, nabon uvin kahin lihou in ahi. Tuni hi kagel a hile, jan hila a thi chun ken kagel dan in, Pathen a nu Ngaijova hi, pi Ngaijova hi, tao jing mi, tao hat mi, ahilou ahile, ahithei chan a hinkho a, Pathen thu le la lama kihahsah ahi jeh hi ding ham. Tekah khat in vangsetpi in um talou ding hihen lang hile, tuni bong hi kha le, jing le vui hung ngai ding ahin. Jinga hi akhoh dan tah khat chu eiho khu Molnom a, Molnom Pastor Area vaihomna um ding ahin. Hiche ho jouse chu thina inei le la, adang jouse chu vahhai, vohhai ngai ding ahin. Ahin area program te ho chu eiho khu thaneina jong behseh lou ahin. Hiche chu kageldoh pen in, kagel a hile ama hin lunglen tah gel a, akum lama jong, pinu hi kum 86 ahitan, mi upa lang chu ahitan. Tua hi, ahin laisea hi, asopi le nao, atu achate ho, suhgentheina hinkho ahi. Hiche ho jouse chu gel a, da jong adalhah a, chubana adalhah mi tuni ho jong hi, ipi ham gasei dinga, mipi ahiloule kivaipohna, kiloikhomna ding, kaikhomna te ho suboi louva um hi kagel a ahile, Pathen in amapui khat hin ti, suboi ding dinmun in um hen lang hile, boi ati chai boi diu hin, hiche ho ibel lou ho chu, mipi hon avel a iga het diuvin, kahin sei ahi. Dan le mol a kisem in, sum le pai a kithopina bana, ipi ham adang dang, hiche chu houbung in abol in ahi. Abol tan tunia hi ngailut vetsahna a, hiche ho bol jousea, kithokhomna bana chun, department adang dang ho jong hin phat chomcha cha adih in nute taokhom ho chun, ama jong taona khoma lamkai poimo khat ana hi jeh in, kahet khel lou ahile, asum ching masapen u bol ana hi jeh chun, chomcha phat nei ume ti chu ahi. Amaho chu kahin pe ding, chuteng le, numeite ho hung hin tin, chuban le mission board hung hin tin, thilpeh ding ho achaina a chu, church committee um sun in un kan thupi u ahi ti pa chu, ga seilou nom ahi. Ama chunga hin, hinna hinkho hi, hin personal a kahet lah a, angaikhoh dan dan chu, tekah khat in kum 20 ham, 25 ham masanga chu jong, houin a iche ding ahile, ku ham khat kilhai a, houin panga kisit lha hin. Ahi chu ama toh ikisuhtoh a le, ei, nangin kuva nalhai bou e ta, chibai cha pe nom lou chu na. Ei kati chu akitahna khat. A belief asan dan chu. Hinna hinkho, gel poimo tah khat, ipi u ahi, ti pa chu, kaga seidoh nom ahi. Chuban le, eia dinga inute ho, apat toh taokhom nahin, jan idung lah khat chun kanaote in, ataokhom nauva lou a gache nau WhatsApp, ahin tahdoh nahile. Hiche chu iga gel a hile tunin ama um hih in, hiche lah a chun mi 15, 16 lah a chun atamjo thimpi hi, aum louvin akilang in, keiman personal tah a ama chunga kaga sei ve doh thei kichang chu hin tin, tuin kasei ho chu kigongsa na mo uvin lang hung kitol hou tin. Achaina chu church committee na man ding ahin. Hiche masang chun ajou, hiche laiya, lhadohna inei uva, lhana igavui teng uva ahile, ihung nung hung soh kei diu, area pastor pa in, taokhomna inei kit diu ahi, ti pa chu, hung kikhom mipi ho le, hung seibe hihen lang, houbung khel a, isei ma bang chun houbung in, thina manna itu ham kipa, agolnop itu ham nile, ibol ding jouse chu, ama chunga jong hin seh ding nahi thei dan dan in kibol e ti chu kahin seidoh nom hihen lang. Tuin kasei ma bang chun nute taokhom ho chu, chang khat chang ni beh sei me tin tin, Amahon hin sei intin, cheu ti le, numei ten jong pai intin, Mission Board hin tin, achaina Church Committee hin man di hi. Houbung tina dinna chan ti tai. Molnom ECA houbung, ngailut taokhom, nute ho jouse minin ngailutna salam kahin pe e. Tuni nikho a Pi Ngaijava kihon kabonchauvin, ale ne ne uvin, he nuva, he nuva kati jiuvin. Tuni nikho a ama jong damlouna sotpi ana to nunga tuni nikho a ama vailhah thei dinga taokhom nute ho jong Church Committee Chairman pan phat ahin peh jeh uvin, phat ahin peh u lamkai pu chunga jong kipa thu kahin sei e. Kum 2002 ahin Molnom ECA houbung Women Department Committee hin taokhomna langpang gon ding ana kiti in, Area Pastor Koitelui aum talou, Pastor Lhunkhulun hi thingsona ana kineisah in, amin chu Ngailut Taokhom Nute ana kitin. Hiche lai phat hin lhani tobang hi taona chu akisujom thei tapon, phat chomkhat jou, May tarik 25, kum 2002 kum ahin, nute, tua um talou, Henuva, Henu Lhingdam, chuteng le U Lamneng, kana kikou khom u le, boina neocha cha nei jong ana um uvin, ahivangin, hiche ni a kipat chun, Ngailut Taokhom Nute kiti in, kidin niseh la hin, taona ana kimang khom in, hiche abul neo khat kaga pat lona chu, kum 2002 ahin maicham cheng 10 hi ana kikoi khom in, Pathen koma taona ana kilut in, taona item, khosung vengsung ding le houbung sung ding, chule eima mimal taona ana kisel khom in, hiche ni a kipat chun taokhomna ana kimang in, taokhomna ahin kiman phat ahin, sum ding ding, sum koi ding apoimo in, tuni a, aum talou, Henuva hi, sum ching dingin kana gong uvin, ama jong, lekha he hih jongle, Christa anei jeh in, mopohna kipe chu kipah tah in akisan in, ahile Kim, ken simna kasim thei pon, i lo diu ham ati in, ama hin dip neo khat ana nei jin, dip sunga chun akhol in, kum kim tah le ahin choi jin, kasim khom uvin, ajat kajih doh uvin. Hiti chun akhol kit in kum lhun le khatvei akipe khol in. Gunchu tah le ponthoh tah hin, lekha le helou jongle, Pathen a kingaija, kitahna neitah a sum eina thilpeh u chu, Pathen jal in tulang hin, 20,000, 30,000 lang chu akikhol thei tan, abul kitah tah a, gunchu tah a, apanna jal hi, ti hi tuni hin, Henuva akitahna le agunchuna kahin phongdoh kit ahi. Aman eidalhahna chung uva hin, Ngailut Taokhom Nute jong, kalunghem mama jeng uvin, ahivangin, hinkho lhunga che ahitah jeh in, aman jong, Pakai ma-anga eina taopeh jing diu hi, deisahna kahin phong kit e. Tuni hin, ama aphat chaina ahi toh lhon in, Ngailut Taokhom Nute ho, pon khat kahin khu nom uvin, hiche chu loite hon hin choi uvin tin, taona a pang jouse, amun a akoma che jou pouvin, amun amun a Ngailut Taokhom Nute ho lah a pan la jouse, Pakai min in umna mun cheh a ding ding jong tepna kahin nei e. Pon hin choi un lang, pon khuna ana nei un leng. Pante, chen chu hitante, kipah e. Thua sei thong ding. Lipstick jong kahin ti ding. Tuni hin, houbung mipi thina jouse a thil akibol pon, nute hon eidalha teng ule bel khat khat kipe jeh ahin, akong tomna ponpi masangin, asang thei ding khat hung uvin lang, hiche nubah minin houbung nute hon thilpha kahin bolna u ahi e. Hung uvo. Nute nabol in tua hi church committee ho aum jouse ahung thei chan hung utin, pon hung ala nei utin. Hiche chu kichai teng le houbung te phat achaina hung uta. Church committee ho, nau le upa ho aum chun ta. Conductor pu ngahse louvin tulai phat man tam hin na. Aban chu program a chun veleu hen. Molnom Christian Church houbung mite phat ahi toh kilhonin, kei houbung minin phat chomkhat hin mangin katin. Ipi hijongle amasapen in ihet jing ma bang uvin, gal le tol inei jing lai u hijongle, thina kiti hi mihem in ipel thei u ahipon. Hiche toh kilhon chun nuvah kati jengin kei hin. Nuvah in jani nilhah lam nidan 2 le minute 5 chun eina dalha tauvin, eidalhah nung uva Pathen in kiopto thei ding ahilouleh alunghemte lunghempi hu thei ding le, hitia chu athi chu mihing toh umkhom theilou ahitah jeh a chu avuidoh nading kin gon ho boina imacha umlou hela, sah le lang, jet le vei, teng le khosung mi hijatpi hi chulai muna ihin puikhom tah jeh uvin, hitobang phat pha, damna le man tamtah eipetu Pathen ahi jeh in, amasapen tah in Pathen thangvahna kahin pe in ahi. Taona mang hat ahilouleh muntina kalsong jing ahin, keima mimal het dungjui vang chun taona aman tiu hilou ama hi dilsuh a na, dilsuh a, kisunem a, Pathen anga tao jing minu khat ahi ti hi tunin kaphongdoh nom in ahi. Hichan chu themkhat kahin sei hintin, adang sei ding tamtah um jongle, ahin sei da tang katin. Molnom Christian Church houbung miten jong, insung mite tunin inu, ipiu, isopinu uvin eidalhahna chung uva, houbung miten jong kalunghempi uvin, kangailu uvin, bolthei vang ima kanei tapouvin, hijongle kabol thei sun u alung chunga hi houbung mina pon khat kahin tom u le, hiche chu Molnom Christian Church houbung mite phat hi tante. Kakipah e. Tuhin pute phat kahin peh masangin, Agape Museum taokhom ten phat ahin phun jeh uvin amaho ahin chai chai le pute in phat in lah peh diu ahi. Hi Ngaijava jana te vailhahna Agape Museum a tarik 1 cheh le taokhompi mite ho hin mi 15 le 20 le 50, mi 25 vel tobang hi kakikhom doh diuvin tarik 1 cheh le. Sunday ahi a le, tarik 2, jing ning thouka ni le kakikhom kit diu. Hiche uva hin, Nuvah hi, Palimthang hi prayer coordinator in athi chan in apangin, ama memorial jong in khat ningkum chun 35 by 15 khat kana sa uve. Tarik 2 ni a chu kahon doh le, tarik 3 a galna aum pen chu ahi, ni thum thum len ngol a, Palimthang lamkaina nasa kana tao jing ahin, hiche museum hi kum 25, 2022 chun ahung lhung tan ahi, Pa Pathen thanglouna. Hiche uva hin mi 45000 val hi Pathen thu ana kihil doh in, 8600 val hi council mana jauvin. Palimthang toh sopi ahin, Nu, Pi Ngaijava hi. Ahile tuna hi ama prayer coordinator ahi sunga hi, ama jong athi chan a, asopipa ana beh ho jal in jana salam kape uvin, tiva hung tao jouse hi, dan khat kasem uvin, bel khat, sagi ham khat hi, pe ding ti hi tohgon ahin, tuni chun hithei hijongle, chuchu tarik khat katao ni u, kakichai phat ham khat le, tua hi taona toh, chuchu program chu kaman diu tin hijongle, tunia hi, taona, ei nasta kana lahna chunga, tunin kave nei le. Kakipana khat chu, aju chun, upa pu in ahin sei tai. Jing khoa khu, hilai a hi, ECA level a program khat, area level ham khat program khat um ding chu asuboi pon jongle, jan lha chu na jan jan in kibui henlang hile, tuni hin, mi dang i chi lou lou diu hin. Taona hi kagel in ahile, ja vei khat lah chun Parkinson in achanu alhahdoh in, a doctor hatdoh tena, achanu chu kadin in kava ta hile, a inking te chun, anu hi tao tao jeng ahi, jan le baro vel le atao vin kajan isuboi mama e ti a inhing pa chun asei. Hiche taona kati chun tuni hin, achanu te hi abonchan officer le mi thupi ngancha toh, tuni hin, akicheng u natin ajing chun, doctor hatdoh, jinu chu mi tao hat mama ke, tao hat te doctor ti ti toh kicheng hon ahile. Kagel khat chu tunia hi chomcha chu kei pia kan sem te le. Tunia hi sapten high wind blow on high mountain, diamond cut diamond ti. Tunia hi kaseidoh nom chu, atao hat le tao hat te, jukham chate, jukham chate ti tabang hi leiset chunga ahung che tan na. Ahile chu tunia hi taona hin thil abol thei dan chu, khat kan seidoh nom chu. Jan pa Thongngam Baite, jan ni chun khat ni, tarik 17 ni chun nasta bomb, gate lang ahung leng lut in, ahivangin khat chu, jonglha ba an sena kon, khat chu JCB asena kon, khat chu mi lah ta, adia VV, village volunteer ho lah chun, avang apu hin gate lah a chun, khat cha thi aum poi ti Pathen thangvah hen lang na. Ahile hia chu tunia hi kagel in ahile, i taonau jal hin Pathen kidang tah tah in na atong in. Hiche hon a hi kasei banga chu atao hi nute ho kave na hile tunia hung keng hi Pathen kathangvahna khat le amu jouse Jesu min salam kabol na hi. Tuni hin kagel in ahile, tunia kamudoh khat chu ipi ham tile, tunia nu le pa te ho, i gam u hi Pathen kidang tah a, anu atao hat, Billy Graham hi ama le anu le apa hi nasta, tarik, lhaseh le hin nikhat khat hi taona ana nei uva. America gam a, thil dang jouse sanga Pathen ngailu ding ti Pathen koma ana thum thum u le chulai tah chu Billy Graham hi, hita chu school kai hilou a le bongnoi, gatha jou phat hita chu um vah le le ji hin. Avang phat chomkhat jou chun ama hi Pathen kidang tah in ama hi vang apu a na, tuna hung hitai ti hi kamudoh te kichim chu i gamsung uva Pakai lenggam a dia na, tuna hi nu va jang a, ngai ja va jang ana tao jing a, hia chu tuna hi boina nisan u ahilou a le jat jat boi jang le jang le, tuna hi ja i kikhop khom nauva, tunin jana sangpen, kapeuvin chule Pathen ama jong phatthei boh jing hen ti hi chomcha kahoulimna hi hen lang. Tunin, Lo Pastor Thenjang, chule Pi Thenning, keiho thum in na, hiche hi pon khat hi jana Museum Prayer Partner jouse, thakhel in keiho thum in pon pon katin, keiho jouse, phat le acheina chu tahen, Pathen loupina chang tahen. Pute phat ahin pe in, phat ho kino lou beh in, nomtah in, kibang sao hitin. Phat hi chaina lam hung nai lam hitan, tun pute phat kahin pe e. Kum 86 chan i ngaijouva, hinkho, hinkhoipa Pathen, chule lhagao lam dinmun a ama ahinkhoa dinga angaisang pen, thupi asah pen, asempa Pathen ahi. Tuni nikho in ama vuilimna inei nikho u hin, hichan geiya ahinkho hinkhoipa Pathen chunga kipa thu seiyuvin, chujongle tuni nikho a alung jong phat kilem laitah ho a hinkho neipa Pathen in ahinkho hi alah a, hitabang thilgon ho iman thei jal uvin, Chutabanga eihin pui u i Pa u Pathen kahin thangvah in ahi. Tunia i vui u hi ngaijouva ama thi keu hilouvin jong, apenpi jouse hi amasang chu ana ve leu chun le akikoi soh kei in, ana thi jou kei a, ama hi achaina hi, kani le kagang kageldoh in, kani le kagang alim amel hon ho hi kalungmit a akilang in, kalungthim sunga hin thomhaona khat kanei. Kagel in ahile, hilai insunga pute, kani le kagang jal a pute phat kipana hihen lang, chujongle dana mitchim kijilna hihen lang, hijongle kadin u hi achaina nikho danin kagel in, tuni nikho hi, hijeh hin kalungthim sunga hin lungthomhaona tah khat kanei. Ipi hijongle kakipana kit khat chu, kani le kagang a kona Pathen in gou apeh chate ho, ahinkho ho, achenmun ho kaga gel in ahile, tuni nikho a eidalha hi ipi nu hi achaina pen hung hi toh kibang in, Pathen mapuina, amani a kona chate ho, atute ho, Pathen in phatthei aboh ho hi kamu, langkhat in kakipah lheh jengin ahi. Ipi hijongle, pute hina dol in, injou in jong, ama insung lama houlimna, taona ho jong kana nei in, Pathen koma jong kipa thu ho jong kana sei tan. Tuni nikho hin Pi Ngaijouva a dinga apute kahiuvin ahi. Chule ama hi kani le kagang a dinga achate ho lah a, anukhah pen tah ahitai. Hichun tuni nikho a apute ho in hiche phat kahung lah thei u jong hi kakipah lheh jeng uvin ahiye. Tuni in hiche kani le kagang a kona chate ho hi achaina hihen lang hijongle, amani a kona, chate ho a kona, aban bana gou apeh insung mi, family chom chom a hung um ho jouse jong hi, tuni hin Pathen in amaho jouse jong hi tahsa lam hihen lang, lhagao lam hinkho hihen lang hijongle, Pathen in phatthei aboh uva, mi het, chujongle mi panpi thei, chujongle asempa Pathen geldoh jing, khohsah jing hinkho aman ding u hi tuni nikho a amaho jouse a dinga jong Pathen koma phatthei boh kathumpi jong hihen lang, kakipah lheh jengin ahi. Ipi hijongle tunia ina koidoh nu u ahinkho hi ivet na ahile, ijat ham khat in ihet ding u ahi. Tahsa lama chu ahile, ama hi koi het chu ahipoi. Ahinla lhagao hinkho a themkhat khat a thusim a jong hi isim uve. Achena jouse a hi thuse jong seilou, Pathen koma mi chu taopeh a, kipa thu sei a hinkho ana manga che le vah le ahi. Ama hinkho hi ivet na ahile, pachat jong aumin, langkhat a igel a ahile, ochat jong aumin. Ajeh chu, eiho Pathen chate ho hi, leiset a ihung pen uva, leiset a idam sung uva, nei le gou, sum le pai hihen lang, itoh itham u hijongle, abona leiset a hi idalhah ding u, nikho khat le Pathen koma hi sagoh kivah kile ding ihi. Hilai muna Pathen koma gou ikikhol thei ho hi, tuni nikho a ipi u Ngaijouva in, adam sunga ana bol ho hi, hiche ho bou hi gou ahi in. Hichun iga gel a ahile, tuni nikho hi ochat um tah jong ahi, ipi hijongle kahin sei ma bang hin, tuni nikho hi pute a dinga, katute ho, hilai insung a kahoulimna u jong achaina anukhah jong hung hi inte, hijongle Pathen in katute ho, asun apah ho jouse hi, tahsa lam, lhagao lam hinkho a phatthei boh u hen ti hi achaina a tuni nikho a kaga seinom hi intin, chule Pi Ngaijouva hiche ama thina Chujongle ama kin gon iman u hi Pathen in phatthei iboh peh u hen lang, ama hinkho a kon hin mi ijat ham khat in ihinna uva Pathen toh kinaina le, chujongle Pathen pelna a inei ding u jong hi, tuni nikho a hiche thina hi Pathen in phatthei iboh peh ding u kadeisahna jong kahin sei ahi. Kakipah uve, tute ho damsel uvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Tuin insung mite phat hin pe nge. Kahung dingdoh vangin kalungkham thei. Kakipatna masang a kadang got. Lungum tah a kahung houlim ding ahi. Tuni a, chulai muna hung kikhom khom, kasopite le kansung mite ho, nabonchauvin Pakai min in chibai salam kahin bol e. Naphat mantam tah ho kichat uvin a, neihung lunghenpi jeh uvin jong kakipana kahin phongin, insung mite jouse chibai salam kahin bol kit e. Kani hi, ipu ipa te nikho thum, thi nikho, jinei nikho, thi nikho ti, ama hi, kun phat ni a, ahinkho chai ahi. Mihon seile, ahin mo ham, ati mai thei. Hinkho lhingset, Pathen in kipah in kei asei ahi. Athu kana ja ahi, kahet chen lou vangin, adei angai ho hi kapu in ana sei ahi. Hiche a kani hi, ichan in, boi, aphat chan hi hin nen lang. Pasal nahi, nadei tah tah hung kichen. Kei hin, in kagel behseh, hi ni hen. Ni kihoupi le hen lang le, si na, hon, si nom nei ti. Chilam hon, kei behseh ti. Kit le, tuna hichea kivuina hi. Adam sunga, Adam ahat lai, hi dan. Naloi mola, chi a, chi ni bo na le kichoi a, ka u hi. Saikul khat a silpi dan, kei hi kana he. Apa neo koma, ni tong kisil sot na ning, ama kana he. Hel na ni ki. Ka u teni koma, ana tao dan he. Ka u teni nang pha sa hung so a. Ka ni neo le ka neo to kihou tu a. Mano na tao sa te ta, ni kihou ta. Lungset um tah hi ko. Kena sima ni. Tao pha ni. Ka chin sona ka pa nang ka sin ni, ka ni neo. Ei chi ba ka sei ni hi, ka jong ka ja ka pu, ka jong ka ja ka pu. December lha chu ka ni, ni ha na la ni. Ka sei ni. Ni ba na, ka lam la pu. Nang ni, ni sei do sei nang na chen. Nau chom si. Hei ka ti, ka ti, ka ti, ka la ti. Ma na kan la, ni la. Ka pu le, ka pi lam. Achaina, ka pa gei a an sin. Pa gei. Tak, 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 ka pa gei. Ka ni. Ka ni. Tam sei sang na le, tam to jo. Nu ka ni. Lang pa ka kisa din. Kan ka hing siat na hi, ni ni. Tunin aneo jo jo. Ni ko te. Ka kipah in. Ama. Kipana. Na, kung te. Pathen a le ni tiang a Pathen. Tuni jong hi maipana. Bible kum 70, 80 ati. 80 val jong. Hinkho lhingset ahi nai. Hichan kasei nom in, insung mi ho kasei nom. Aneo lai jeh in. Keiho kapen masang uva hi Gangpiang ana cheng kahi ta. Katam lou hi, kabon u Gangpiang cheng. Kapu in tu hi asa ke. Paothang hung in tin, ning sasa, kapu te, gamla. Ning le ni kain chun ding dan, tu tua cheng ko ka. Anu niang ana ka bu mei. Ning chun da tang kate ma ka ti chi. Paothang chu. Hai le ka ko, hai ka chu, ka ka ang ding. Chang hin la. Kin chu ma na. Kin chu chu na ding, kin chu na ni, kin ka pi lam chu. A chu kin ko si. Lim ja rem le ha ji. Ka thi mu le, ni chu thil ka. Pa dem bu le ha. Ha. Ki ba lu le ko si. Ka mu ko, ko lu ko, ko len ko, ki ho ko ka. Hitia pu na ken kha. Chai ka dunia hi kan thei ting tan an. Tuni ka kipana. Ka be. U le nao khat ka be la, ka suk kan thei sa. Organizer so khat ka be sa. Ki jong le gari khat cha ki nei ta. Sikul mai a, in kihon ka ti ka me nao te ke a tha. Ka pu hi, pu Kipgen a ka nung chun, ni khat cha rona ka chi, ka pu chu, het long ka ni het pu. Pu sim long ka ni hol pu, ka ya la hin ko da mang ka hi. Dampi houbung upa pu, Pu Chungnung ahung. Hoilang mi hi bou. Churachandpur lang mi kahi. Kapu sei lou kahe. Hempao. Sei pa Hempao pu tia. Sa kachoh ding, napu thusim kaseipi. Napu thusim nahe nom le kahe. Imacha kahol hi. Kahe tahi. Napu ama khang laiyin, hiche Churachandpur lhang, eiho lah a case ahahsa lai jouse ana tan. Napu chu, hiche khan. Ngailut nanei mi tah ahi. Ahile, tu thei te, tu. Hiche Pu Jamngam jong ana sei. Tulai kalen na, ma lam le sen ba. Tulphei pu, Tulphei hi ani na tai. Tulphei tel singpa, Tulphei pa, Tulphei pa, ni chun mi. Chandel district. Chandel district a chu. Belgum si la la phamo pin to kitai ku la se. Ti chu Tulphei te na pung te in. Nikho khat akihou uvin alungleng uvin ahi. Napute ho khat chun ahin puna. Pathen khutsuh te iti dan a thilha neh mang thei. Tunin kei ni neh uvin lang achaina hi hen ati. Lungthel akipoh in, tupeh akipoh in. Hiche Galgum si chu adel e ati. Si phung alhun in meithal akap. Akap chai chai tupeh alai sun nilhum in si a chun akitom e ati chu. Alal phat le tupeh, alal phat le tum chi akap. Ajan manga site toh kichon ta. Tuan tamang site kichon ta. Lungmong lhamong a um. Khosung mi ho chu. Ija behseh uva. Sun le jan jong um talou. Ama, mahe mi ha jam uva tu pi abei lam phet. Ati. Aman chule chu, ol langa ache chu. Hiche hi ahile. Ama hi na anga. Phat chomkhat akibang. Na ang tua phat chomkhat akibang in. Hiche lai khang chun. Apupa a insung a thusim jong hi. Vang neilou, ham neilou ahi ti khat le loi ho kihouna ajah pha. Ajah a cha in, ol lam. Hahsa tah diuva hi, apu hi. Napu Hempao in, Tulphei khu ahin sah. Tulphei khu ahin sah in, apu Lunkhai, apu Lunkhai, apu. Tulphei khu ahung lhing in, nang pung in, Pathen phattheiboh dan. Khunom tah a hung pi. Khat ni vang a ve nang le. Ala ama pu da jou lou jeh a chu tu thei te la a. Upa do. Maja. Nang hung ka pi ni hin, in pu ka si va, kei neo jo kei, pu chin, hung sa pu pu na ta. Maja, na pu sa he. Maja, mu ti ka na pa, si ong si du, pa si. Pa be si ai ji chu. Na pu in houbung thu jong, lai thu, bo na pu jong chu. Ale, ECA, KCA hung kipu doh lou. Na pate phai bak khat, Pathen na houvin, na pu na hou hi. KCA kisa thei ding, NEIG te, ama ma mission, sa ding. Na pate na pute phai bak khat, lungdong in na pu Pathen na hou ding, a kicha. Ahin ja doh in, kin Pathen hou hi jong le. Ibola, hiche si, hung di, atu ko. Pa Thongpu, Pa Thongpu hi. Le pa, KCA kisa le, kiti ba ha. Phai jeng e. Pha nasa jeh in, Pathen na hou ding, nang lamkai ding. Hijeh a nang thu chi ahi ji. Atiu le ama chu alungdon na anu me. KCA treasurer masapen, houbung masapen, upa masapen. KCA kivaipupna dinga, gam ha chu pen jong ahi. Pu Henpu le, pa chu, pastor ordain ahi. KCA na pusa. Pu Hemthang toh, pa pa sa le, ama. Hita chung kivaipoh lai. Hahsa tah a, hin pu hin mang na hin. Na Pu Hemthang hi dampi pu dingin an sol ding. Sikul la um lu, um lu si bol ding. Pu Hemthang ang kin le na. Pu Hemthang hi lo, hiti hi, hiti chu. Yes, yes. Pu Hemthang lo san ta lo pha. Lungdang a ki ngelin. Muolhaiphai Presbytery. A bel ta. A bel vangin, khosunga seidoh. Amahon, khosung mi chu, houbung mi phabep phabep vang chu, hung lut tha, na lo chu na kisan pei le, mi khat chu, deisah la thuchang khat ana sei ji uva chu. Pu Hemthang tu the anu si in, na pa te na pu te cha. Na pau, na sopi, Pu Hempau. Khosung lhang sung Pu Hemthang, houbung sung na hon khun tu ka ding. Ngen si thei na ho hi a, ipi dinga, a bon ai ti ma, chang ai ti. Pu Hemthang boina chu, na pu chu, treasurer lo, bo ma hi ti ana he. Ngai te di ni pi ho, ni cha si ngai te ni, a ti bo na. Ni pu di cho pa hat ti. Hut ni, hut thum ang ti no ni. Houbung ang si. Na pu tha si be si. Pu phi ko la, nao ka na ka ti ne. Ai, ti chun, ka hung in Ngaloi mol a. Pa la, ka va hi la, ama ka hung dok pe. A di chet ni. A si, a si. A li ti ti da na. Pathen oi masan ho, u ta si. Ka pu na na don lu. Paulun hiche thu sei leng tahih nani ja bep. Hiche khang lai chu thu thakun ni khat a. Ka pa Songkhuiang a kun ba loi. He Songkhuiang. Thu thakun ni a nang hoiya che doh nom. Kei che doh nang ka naote Christian ho ding ti a hula, ti na lungdon na. Hiche chu na pu Hemthang a pu na phe. As, na u in mi la ai ti pu da mi loi. Na kin a kha diu ka ti a, ka hin so nang kiphun he he. Ngaloi a khun Jesu ngen nang thei lei bon di. Ji nei phat le ka in chun thu thu ni hi. Na u ham hi ka ya cha. Mi la hi phat. Mi la te wa ti ni ja. Ka kihou vin e. He pa ti si ku ta. Ngaloi a ka chen thap he. Chen thap hi wa cha phat sia le ka kidal. ti ichan thei ahi. Kana sei. Ahile tu lang hin, tolpi kiti, mihem pa ngai ki khat hong ta da. Khat ni tu tu ni. Ka mi lin la sei ni. Ahin la ta ka sei je. Koi a kona tolpi houbung hi ti. Mipi na het ne. Ama bana thusim ding ka. Ama na tamtah na sei. Insunga sei. Ka ber tam tam thusim ding ka hi. Naupa mang le, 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 le. Ai, ama hi. Ipi houbung a um diu ham ka. KCC a ka um sa ka. KCC le. Ne. Tu, khulai a chapang ka hi ka sa. KCC a. Ka thamo hi ahi. KCC hi ka tun. Pangin na ti thei chara pa na ka te ba ti ka chen lo ve ka ti. Ama, ale, a e. Ka bi hung kun ti ka ti hi, ti mun ti ho te. Wan lai ta ama ti ti, ka bi mun ti. Ka kou na hin sei ti. Khosung, hita hausatna ding. He pu tu thei na si. Tu thei mang thei ding. He pe he min. Paulun tu thei nang su bang la. Kan, ana ti, ka ti thu ka. Nungkumang koma chai, tu thei ding. Ka lun ko tu. Nungkumang nung ya ka ti na kan tu wa. Sa ki dong. Vangsetna ni. Ni tam te ban te. Chi tu chi chi. Ka pension le. Yung. Tin chu sa ta te, cha ti nei ding ta. Eu ding gel te, ka ti ma. Ita bang khat ni tong. Ita bang khat. Ita bang. Ka pun jong ko na ngailu na sim. Ka sa tin na pa tong ding na sim. Ka un jong na sim. Ka thu ho sim ta. Ka tin ju te la. Sa sim ma. Ta ka ti ya la. Ka din wai ta ka mun. Ta jong ka ti bang do num num. Tuni nikho hi, Khoi pa thiang le, khoi thilpa nang nang. Ka kipa behseh a hung doh. Imacha bol thei ka nei. Ka kipah e. Sei ding ka vang ka kipah e. Thu dih tam sei sanga, na dih tam toh, ning ka dih, ka bol ding, sei lha tu ding. Ka thu ning ka kipah. Hung khom jouse jong. Ni bol ka. Pathen in kum le lha, ni, ni, Ka seidoh nom hichan tante ka kipah e. Inlama kona lhahdohna hi, ipa jong mu hi ding ahi. Hichea hin, lhahdohna la hi, aman phan titi phat phat an kon ding ahitan tin. Hichu tuhin, lhahdohna kin nei ding, Upa pu kahin kou ve. Tuni hi, adeh in, eiho khu Molnom dinga kipah umtah nikho in kagel in, imiu khat vangam a pun be ni nikho ahin, kipah um mong mong in, tuni hi Pathen joh ithangvah diuvin, insung mite ho, houbung mipite ho, kahin tem masa e. Ajeh chu inu vau, hinkho man dan hi het soh kei u hi. Vangam a nomtah a choldo ding ahitai ti ho hi. Igel lai le, kipana na kidim joi. Leiset a thu kan thei ho, thu talouva. Vangam a choldo ahitai ti hi imu thei uvin. Amaho, ama hinkho a pan hin eiho kihilna ding tampi inei uvin. Mi man tamtah khat ahin. Aumna ding jong hi atam in. Nilhah khat chun Thangboilen le Vathenkim houbung a hung kithum a kilah lut jeh chun vilna kakinei. Khatvei nilhah chu ana lai. Ka lungthim hin, Pathen ding hin, Noah hi hoiya koi e dong ati. Yo, program kichai lang phat le dong nange kati. Ka vet le le, ka lunga chun ahung kei in. Ahile, chai ma ka dong, toumun ka kihoulim u le, ka dong mangngil kit in. Ahile, jan hi na thi thu ka ja pe in. Noah hi Pathen deilam tah hinkho mang ahi. Mi lah lah mi nem nung pen a kigel. Kinetsah ti mong mong hinkho um lou na. Mi lah lah mi nem nung pen. Ta kineosah kiphalam tah hinkho mang ahi te ho hi akimu in. Pathen in mihem te deipen u chu kineosah a hinkho man ding adeipen ahi. Pathen ding in a phat sot tah aum in. Kin ama koma hi, thidan a, Pathen ding hin avui ding ham ta jong kana gel leu ahin. Kum asot jo hi aman ahin sin ahin, ama toh. Aman akichat pen chu, leiset chunga Pathen ding bou bou hi kit. Tu langa hi ka tha gel gel le kin kana het lou hin tin, apenna te, apute kahi jeh u jong hi kha ding dan ahi. Ka kimu mu na hon a chu, dinga i kham jui a, nga ngam taona ni neipi, ti hi jing jing na. Molnom khosung hi, keini taona ka kimonpi, no lo nom behseh tapon. Houin noi le a jong khun ni khat. Gari neo a ka hung lhai, kino ta ka hung lhai le ni kham in. Kei jong ka kham in. Taona ni neipi, tina. Akhup ding in na. Kei jong ka taopi. Mi ho vet dinga chu Pharisee kahi hon dan dan. Kei ahung che di di, ama cha ma chu ja che lou. Khatvei jong houin mai a khun i kham kit in. Khatvei jong Kolveng lampi a khun i kham kit in. Pai ka khun gel gel le. Pute jana hi na. Kin kana het lou vanga chu, apenna mi chu kani teu ni, ja so la lin sei tan. Oi u si kigong ma chu. Taona, blessing chu ani ngaichat ji dan ahi. Ama dei bang chun kei jong, ka taopi ji. Ai, hita chu um jin kei jong ka ngailu mong mong in. Ka musit le hin ka dai ji in. Anui phat le, vet nom um a um kit ji na, kipa um a um ji. Anui a jong le kiphalam tah nui ho hui kit na nai. Ti chun u Thenning koma um in. Anop phat le Paomang te na um in. Anop phat le, alung hung boi thim phat le, ngam le kibel le, ama hi mi tohse hin, tin angai kit jin, ngam le koma che kit jin hita hi, sulha toulha tho a. Achaina lang ahin khu bei kon lang kum khat kum ni ahi tadam. Langa hi hung um ahin. Jan ta chun inu, Mamang nu ka dong in ahile. Ka naopa ka kivuisah ding ahi, ani tisa ahi ti. Ija insung mi u ka pa na sei banga chu na. Jan ha chun ti jong ka het den in. Anaopa palet kivuisah ding nu hi anaopa na vui tapoi. Iti hi avangsetna khat ahi. Ama jong anaopa chu ani vui kha ta. Hijongle, hiche insunga dinga hi Pathen in thil loupi tah, apu, apiu, Pathen mi ana hina ho hi aga kilang jingin, palet loinu ahung thin, chapang chakhat jou nei toh. Anu le apa deisah jal in ahung kicheng. Chulai a chu keiho loi hin. Iti chan peh kicheng lou hon na deu kiti ahin. Palet chu mi hel a hel jing na. Dam a dam thei ahi. Ahivanga Pathen thilbol hin tin jou nei hin. Palen hi phatah a an tu ngoi thei chu na. An tu ngoi thei a, nem tah a hung thei a. Tesi teni jong, jou nei in phatah a jou nei an bo an jen a, an vui thei a. Abana, ajipa jing jong, palet jong. Sopi damlou an boipi a. Hichung chuna nu a, ahahsatna, ahahsam nunga, hichan a boipi hi. Thil loupi mong mong hi. Jou nei hi, hiche insunga dinga. Pathen in, i gompi mong mong um na. Kipa um tah khat ahi ti chu hesau hijongle. Pathen loupina dinga, themkhat kan sei hin tin. Second Corinth bung 5 chang 1 na chun. Hiche punin tobang, ka leiset in u hi kiphel ha jongle, khun a sah lou, tonsot in, Pathen a kona kisa in bep chu vana kanei uve. Hiche pon in tabang, leiset itahsa pa hi, Paul in, pon in toh atekai. Pon in chu asei lai a hi atahsa jong kumu Pathen hita ding ahi. Pon in la jong ten, asisa na, asisa. Oh, tahun atekai nalai. Hiche kiphilha jongle, hiche katahsa hi kiphilha jongle, phuna sa lou, Pathen a kona kisa in bep chu vana kanei e. Ithi nung ule, sapten, glorified body, resurrected body, tahsa pum loupi tah, Pakai nikho le thokit ni khat, thokit ni le Pakai tahsa loupi tah ipe ding pa chu, i Pakai Jesu Christa atho a, ama tahsa tabang chu mihem ten ichan diu pa hi aseina ahin, hiche leiset a itahsa u hi temporary, chomkhat kah ding bou ahi. Ahin, ithodoh nung uva, thokit ni le tahsa ipo diu pa khu, chu khu tonsot tonsot na ding ahitai, ti hi Paul in kichen tah in ahe. Hiche chu eihon hetsah u jongle, atha igel doh na ding uva sei u hintin, Noah hi thokit ni le tuna hi athokit na ding muna ivui diu ahi. Loupi tah hung thodoh na ding muna ivui diu ahi. Hichu phat le, tahsa loupi tah, kipum loupi tah hung thou ding, hung thou kit ding ahi. Mihem a peng nana chu kimang thei talou ahi. Noah ngailu a hung ho jouse, tu hi idinmun u ahoi tapon, Pathen belpha mong mong muna ihung lhung tauvin, janhi jong jet le vei a muntin kikapna hi akilungdong in, Kangchup langa akikap uve, Chingphei langa akikap uve, Ningthoukhong langa kikapna aume, Khoupum dam langa kikapna aume, Moreh aboi e tile, khovah ding jong hi tia chu, WhatsApp kavet ding, thil mel sese tampi hi, kija dinga, kigel a, kimu hi a. Ahivang phat dan u chu, ilungmon kit dan u chu Pathen in igal u kasatpi uve. Pathen in tuni chan igal isatpi uvin, aman eiveng uvin. Chubana front line a volunteer gollhang ho hangsan tahtah in, amaho jal hi nomtah in imu thei uvin. Hia hi, hitabang dinmun a idin lai uva hi, tu dinmun a hi Pathen ibel lou uva le, lungdon umtah hi diu ahi. Hichun, tuni Noah hinkho a pat in jong, eiho ihinkho kisemphat ding gel soh kei u hitin, hinkho semphat theina Pathen in, Mosi in Pathen koma ataona, hinkho semsem theina dingin chihna neipe tia Mosi in ataona, Psalm 90 hitama kijih pa khu geldoh u hitin, hinkho hi moh manman thei ahipoi. Nikho khat le eithi ni thi kum ho jong hung kijih ding ahi. Chuchun hiche nunga chu kisih jongle hin phachom talou ding ahi, ti hi geldoh in, hinkho kitup tan mang u hite. Achaina, Noah, ji neilou, in neilou, sopi neilou bang jongle, ngailu tah a, molnung khosunga, ama hinkho kha ho jouse chunga, avel vel in, kipa thu iphong uvin ahi. La hi dingin sao hitin. Chuteng le, tou kit u hitin. La sa sung u chun, mopo ho loi in, asin hin bolpeh uvin tin, la sa, tou pang tou tin, chuteng le, lhana taona nei u hitin, ta lhan langa che ding hitan ti. Katou jing tange. O kagam ngai chu pahcha. O kagam ngai chu pahcha hoi na bom e. Mi genthei keima lenna ding chu. Lal na pa hoi gam ngai kakinepna. Khumuna leng leng. Khumuna leng leng gol kimi. Lunghel lungdon jong hi pang. Lunghel lungdon jong hi pang pang e. Ai koi gol kimi thalaba. Ai koi gol kimi. Pi Ngaijaova Haokip. Ngai lheh jongleu hen, tahsa thina jeh in hiche insunga hi umden thei ahi talou jeh in, Pathen thupeh bangin, lhan a Pakai nikho ni le loupi tah a thona ding muna vui dingin, hiche insunga konin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi, banpit jeh a tong ute. Taona nei inge kati. O, kahinnau, kadamnau, hingpa Pathen, he Pa. Gal le tol neilai kahi uvin. Janhi thilsoh ho jet le vei a jong kati jauvin kajauvin. Hijongle Pakai, kagalte ho jong nangman neisat peh in, he Pa. Janhi, galmun kikapna te ho jong thina melse te ho kajah lou uva. Tuni hilai a kasopinu nalhachanu, lungdamsa lhan a kin gon kagon te ho jong O Pa. Boilou hel a kachelhah thei u hi. Nangma jal ahi ti kaheuvin kakipah uve Pa, namin theng kathangvah uvin ahi. Achungnungpa Pathen, leiset a alen laiyin. O, ji nei cha nei louvin hinkho nei mang jongle, atu achate ho nangailut uva, aumna ding mun jong akichuh tho uva. Pa Pathen, ama ani deilhen dungjuiya, anaopa kakivuisah ding ahi, ani tin, avui ding pa naopa, ama jong ana vui tan. Hijongle aloinu Jonei le atute ho dang dangin Pakai ngailutna neitah a umpi uva. He Pa, kilom tah a ajan ding dol uva, ajan uva. He Pa, ahinkho haihu akichan, akichai chan geiya Pakai ngailutna neitah a bol u hi. Kahe in kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Ama chunga thilpha hin bol a, hin jan a, hin kithopi ho jouse, Nangman bulhingset na phatthei in boh dingin na phatthei bohna jong kan tao, kan phunpeh uvin ahi. O Pa Pathen, tua hi alungdapsa hi, lhan langa ka pastor ngaitah uvin an vui ding ahitai. Lhanlai ho jong nangman na umpin lhan phatah keicha nalai jou tauve ti thu ka jauvin, amaho jal in jong ka kipah uvin, na min theng kan thangvah uvin ahi. Keiho kahiuvin, ka phate ho jouse ahi. Ka bonchauva na lungsetna hung sunga nei va mo ngaicha in na khut a hung kilhan in, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina ka thum u ahi. Amen. Ahivangin tun Jesu Christa chu a imumil te ho lah a aga masapen in apang pangin, athi ho lah a konin jong athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina um jeh chun mihem a kon maman thokitna um tan ahi. Ijeh inem itile Adam a mi jouse athi banga chu Christa a mi jouse hinsa um kit ding ahi, ati. Pathen in athu ibonchauva dingin thuneipan phatthei eiboh peh tauhen. Van le leiset sempa, thil jouse neipa, thuneipa vaihomtu, tonsot a hing jing i Pau, i Pathen uvin. Aman angaitah in leiset a it umtah le ngai umtah, kimkhat na dinga inu ipiu hintin, Pi Ngaijava ahinna te ho aman ana kilahdoh tan, tuhin alungdamsa jong lhan a ikoi tauvin ahi. Hijeh chun leiset chu leiset a kile kit ding le, chu suh kit ding ahi. Bible a ina mu dungjui uva, thokit nikho ni loupi ni jongle hiche lai muna kona loupi tah a kaithouva um dingin, tu phat tah in keima Pakai lhacha Pastor Sehkhohen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Tuhin gollhang hon lhan hin vuh untin, avuh chai chai tin le Pathen henga taona iman ding. Pathen henga taona hin mang katin, hiche chu lhanmol program ichainau jong hung hitante. Ei ngailu uva, vana um ka Pau Pathen, ka kipah uve Pa, na angsunga ka taonau, ka ngaichat ka thumna ho nangin nei manchah peh uvin, phatthei nei boh peh uvin, ka it mama jeng u Pi Ngaijava lungdamsa vuilimna lhanmol a program te ho jong ka ngaichat dungjuia ka taona ho nei sanpeh uva, hiche program thil ijakai jouse nangma jal a jo le chai thei a um tah jeh in, ka kipah uvin, ka chung uva na phatna ho jouse jal in na koma kipa thu seiyin na min kahin thangvah uvin ahi. Insung mite ho, loi golpai te ho jouse lah a jong nangin na tilkhou va na kithopi a thoh jouna nangma jal a chang soh kei dingin jong, alhan chunga hin sopi u le naote ho, insung mite jouse a dingin jong lungmonna, lhamonna thoh jou theina din na koma ka taopeh u ahi. Ole, tuni program lhanmol a vuilimna lolhing tah, abul a kona achaina chan a, imau eipui pau, i Pau Pathen le chonsetna i thi ding laitah uva i ding uva hung thi a i Pakai u Jesu Christa koma chun loupina ho, thaneina ho, thilbol theina ho ama khopen um jing hen lang. Tuna it um tah le ngai um tah ngai, Pi Ngaijava in adalha insung mi sopi u le naote ho jouse le mun tin le gam tina tahsanna in ka ho jouse lah a lungmonna, lhamonna, Lhagao Theng umpina le polna chu tu le kumkhon i lah uvin um jing jeng tahen. Amen. Pathen in insung mite jong tahsa lhagao a um tintin, chule achekhom ho jouse jong i panlah nau, i tompan nau, i kingailutna ho jouse u hi Pathen loupina kiphondohna hihen lang, i bonchauva i ngaichat ho mabana jong Pathen a kona suhbulhitna le molso touna i chan tou peh theina diuvin Pathen henga taona hin mang kate. Pakai Pathen, Pi Ngaijava ahinna te ho nangma koma dingin nangma deisahna nana chan tan, ahijongle Pakai, alungdamsa chunga hin lunghem tah le puldouvin alung upna program te ho janlha kipanin khovah keijin tuni jingvai lang chan geijin jong lung upna le kingon program te ho jong hiti chun ka kimangcha uvin, kamau nangin nei pui uvin, nei umpi jing uvin, tu phat a jong Pakai Pathen, lhanmol a alungdamsa vuilimna program te ho jong hin chai jou keiya, tua jong na angsunga kipa thu te ho seikhom thei dingin nangma jal in hichan chan phat te ho mu thei in ka um tauvin, ka kipah uvin, ka chung uva na phatna ho le ka ngaichat ho nei suhbulhit peh jing jal uvin, avel in na koma kipa thu seiyin na min kahin thangvah kit uvin ahi. Mun ong lai jouse nangin nahin suhdem a, hiti a insung mite jouse jong Pakai lunggil tah a mamo le apoimo dungjui uva, nangma Pathen nahina le achate a dinga kisung jing jeng apoimo dungjui uva, nangma nahina pa hi achung cheh uva ngaichat dungjui a hin sudim a kithopi a, panpi a dinpi a umpi jing jeng dingin jong insung mite jouse a dingin jong na panpi na ngaichat, lungmonna lhamonna na koma ka thumpi kit in ahi. Hiche program sunga ka kinepnau dungjuia lolhing tah a chai thei a nei koinau chunga na angsunga kipa thu seina le Mabana jong kachang lhat nau, kahon lhat nau, kamun mun cheh u le, nilhah phat program chan geiya jong, lungmonna lhamonna program kin gon um ho jousea jong, nangma mapui le umpina changa, kama uva nangma kisunga ei umpi uva ei pui jing ding uvin, namin thangvah pumin, ei huhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Hiche chu khat vei vai.